A esta lechuga le vamos a añadir unos gajos de naranja limpitos, haciendo honor a Valencia y a toda la zona, cómo no. Cebolleta, ahí, salecita, toque de vinagrito y un buen aceite de oliva virgen extra. En este caso, el mío, que es una arbequina de 10. De 10.